Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Meurumpok keulai ngon lôn Nasir Usman. Uroe nyoe, lôn peugét saboh video ateueh nan pribadi. Lôn neuk tanggapi peukara sidroe generasi Aceh nyang dipoh lé seurdadu Jawa dua uroe likot. Ateueh nan pribadi, lôn sangat berduka cita keu sidroe generasi Aceh nyang mantong muda beulia ateueh nan Imam Maskur, warga Bireuen. Mudah-mudahan droeneuh nyan beuamphon desya dan beuluwah kubu. Meunan cit keupada pihak keuluwarga, beurayeuk saba ateueh cobaan nyoe. Sama-sama geutanyoe teupeue, buet nyang jipeubuet lé sidroe seurdadu Jawa nyan ateueh generasi geutanyoe memang sangat luar biasa. Luar biasa sadis dan luar biasa biadab. Dan buet nyoe meuleubèhi daripada buet PKI. Mengutuk keras tindakan biadab nyoe nyang jipeubuet lé sidroe peunegak hukum negara seurdadu Jawa. Saban-saban geutanyoe teupeue, Indonesia nyan nakeuh saboh nanggroe nyang dipimpin oleh segerombolan Jawa nyang zalim luar biasa keu geutanyoe bansa Aceh dan keu bansa-bansa laén nyang na di luwa Pulo Jawa. Nanggroe Jawa nyoe teudong nakeuh ateueh keukuatan militer. Jadi, peue mantong program nyang jipeujak, nyan sabe jipakèk jaroe beusoe. Meunan cit peunegak hukum nyang jididik lé Jawa, nyan kon sibagoe peulindong rakyat, kon sibagoe peumbela rakyat. Jadi, buet seumeupoh, buet ceumeucue, nyan ka jeuet keu tradisi keu nanggroe seurdadu Jawa nyan. Sibagoe cuntoh lôn peugah, seulama 78 thon geutanyoe taduek sajan Jawa, kon nit bansa Aceh keureubeuen seucara biadab. Kon nit ulama-ulama Aceh keureubeuen jipeubuet lé seurdadu-seurdadu Jawa. Dan buet nyoe, nyoe hana finish, hana meupat finish. Dan buet nyoe terus bergulir. Jadi, bansa Aceh bèk neupike lé droeneuh buet jipeubuet lé Jawa nyoe akan hana meuulang lé. Akan meuulang sabe. Meunan cit buet nyang jipeubuet lé Jawa ateueh bansa Aceh hana teupat tapeubandeng ngon soe. Taneuk peubandeng ngon Yahudi, entah mantong gèt leubeh gèt Yahudi. Karena peue? Nanggroe Jawa nyoe nanggroe Islam. Dan mayoritas ureueng dalam nanggroe Jawa nyoe ureueng Islam. Tapi pakiban buet ureueng Islam lagèe nyan keuji, lagèe nyan biadab ateueh geutanyoe bansa Aceh nyang sama-sama Islam. Jadi, nyoe tapeubandeng ngon Yahudi, mantong gèt Yahudi. Seulama 78 thon, peue nyang hana tanyoe rasa? Peue nyang hana geutanyoe alami? Jipeubuet lé seurdadu-seurdadu Jawa ateueh bansa geutanyoe. Luar biasa. Jadi geutanyoe Aceh bèk sabe peue nyang jipeubuet lé Jawa nyan tapeumeu'ah. Bèk sabe taanggap Geutanyoe ngon Jawa nyan sabe-sabe Islam. 78 thon hana deuh takalon. Jawa nyan syedara geutanyoe sesama Islam. Peue nyang jipeubuet lé Jawa? Leubeh gét binatang. Jadi, uroe nyoe meunan cit meunimpa sidroe generasi Aceh nyang mantong muda. Hana takalon peue kasus. Tapi hana layak sidroe manusia diilanya lagée nyan rupa. Meubinatang mantong hana cit lagée nyan keujam. Tapi pakon nyoe teujadi? Nyang keu nyan, seurdadu-seurdadu Jawa nyan dididik lé Jawa untuk dimeurampok dan dipoh gob. Tan leubeh dari nyan. Jadi, ureuëng Aceh uroe nyoe payah seumike keulayi. Bleuet mata keulayi. Até harôh peugleh keulayi. Bék geutanyoe hana yum bacut pih bak mata Jawa nyan. Jawa nyan peunjajah. Bak peunjajah hana hai nyang gét keu geutanyoe. Nyan uroe nyoe deuh neukalon. Kiban sidroe generasi Aceh jipeulaku. Peu kheueh nyan phon ata keuneulheueh, hana saboh jaminan. Jadi lewat video singkat nyoe, lôn peutrang keu mandum bansa Aceh, lôn himbô keu mandum bansa Aceh. Geutanyoe Aceh hana saboh jaminan udeb aman seujahteura bila geutanyoe mantong tameusaboh ngon Jawa. Nyoe hana saboh jaminan. Jadi mulai uroe nyoe, ureuëng Aceh ka jeuet seumike, ka jeuet cok sikap. Peue nyang harôh tapeubuet? Peue nyang harôh tapeulaku? Meunan cit keu syedara-syedara geutanyoe nyang uroe nyoe, nyang geuneuk calon droe geuh keu kuli Jawa. Neubuka mata, neubuka até keulayi. Bék gara-gara pangkat bacut jibi lé Jawa, péng sikeuteb jipeujaroe lé Jawa. Neujak peubloe nanggroe, neujak peugadôh maruah droeneuh. Péng ngon pangkat nyang jibi lé Jawa nyan hana makna sapeue-sapeue. Nyan hanya seumantara. Hana keukai dan hana neumé lam uruek. Peue nyang ka teujadi seulama 78 thon ateueh bansa geutanyoe, dan teumasok peue nyang teujadi dalam dua uroe nyoe. Nyoe beujeuet peulajaran keu geutanyoe bansa Aceh. Beujeuet tacok saboh sikap. Bék sabe geutanyoe, asai ka troh Jawa u Aceh cit kana ureuëng peusijuek, kana ureuëng meudoá. Dubna nyawöng bansa Aceh uroe nyoe nyang keureubeuen. Peue na diproses secara huköm? Hana. Nyawöng ma teuh, du teuh, aneuëk teuh, ureuëng chik teuh, gurée teuh. Lheueh dipoh lé Jawa ditiek meunan-meunan. Peue na yum geutanyoe? Jadi bék uroe nyoe asai karab pemilu, kamoe seunoh-seunoh jeuet keu tukang tarek langai Jawa. Entang ka hayeue that. Saran lôn keu mandum bansa Aceh. Lewat video singkat nyoe lôn peutrang keu mandum bansa Aceh. Ka saát jih bansa Aceh uroe nyoe cok sikap. Ka saát jih bansa Aceh uroe nyoe untuk jeuet tameudong keulayi. Bék lé tameusaboh ngon Jawa nyan. Nanggroe tanyoe hase kiban meulimpah. Soe nyang nikmati nyan mandum uroe nyoe? Mamadi peuplueng Jakarta. Neukalon pakriban hi Aceh uroe nyoe. Neukalon kiban hi generasi Aceh uroe nyoe. Meuteung bayeung meusaboh nanggroe gob. Phak luyak. Masya Allah. Luar biasa. Mudah-mudahan bansa Aceh sadar keulayi dan jeuet geuwoe keulayi bak jalan nyang beutôi. Jalan nyang ka lheueh geucah lé indatu geutanyoe awai, untuk geutanyoe jeuet tameudong keulayi, untuk nanggroe geutanyoe jeuet tapapah keulayi, hingga nanggroe geutanyoe rakyat udeb makmu, huköm syariat Islam beuteudong secara kafah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.